Kalaysa da Brian Jack and Krisa Joy, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Hasta kumamit kayo. Kakabsat, imay tayo ditoy asiraragsat para iti dati aparambak, kadwaan tayo da Brian Jack and Krisa Joy, iti dati nga aldaw nga erogida ti bangunen, abangunen ti bukod da apagtaengan. Napateg dati akan ito nga agpaay kadakwada, nga rod kas mangipatpateg kadakwada, intay suportaran ida babaan ti ayat, pan nagipagayam, ken karkararag tayo. Kadwaan tayo idadum nga kasipapas na kadagiti balikas nga yebkas ti Diyos kada tayo itang aldaw. Ket babaan ti Santa Iglesia, si papakumbaba tayo nga agkararag iti Diyos nga Ama, babaan ken Kristo nga Apo, nga agpaay kadagitoy nga agasawa nga adipan na, tapno si ayat nga awaten na ida, bendisyonan ken pagkaisaen na ida. Sangsang kamay sa ating nga nga mangidaydayaw iti Diyos, babaan ti panahibunan nagtayo ti Gloriana. Gloria iti Diyos, iti kangatwang, ket ditoy dagatapya, kadagiti katlawan na imbag ti panagnaken ka, ibunan dagdaka, itanong daka, pagbaban daka, daydaya, wenda ka, agyaman kang kenda, kapoy iti nagdaklan, dadayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatwang. Apo Diyos na ilangit ang langit, Diyos Ama, Aman na palinangit, ket sika, Apo niya, Jesu Kristo, Bogoto na natin Diyos Apo, Oreo ti Diyos, kenanak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwang. Sika mahigang, kadagiti paspasan ti lubong, kasiyan na kami. Sika mahigang, kadagiti paspasan ti lubong, awaten katayoy, ararawi, sika situtugang, iti mananawan ti Ama, kasiyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwang. Yan tayo siksikan mo ako, Jesu Kristo, tinasantuan. Siksika, ti Apo, siksika, iti kangatwang. Iti tinuloy ang Espiritu Santo, iti gloria Diyos, Ama. Amen.
Kumararag tayo. Manang nga siya Diyos, denggam kadda iti panangidawdawat mi, kada Brian J. ken Krisa Joy, nga itangal daw, imay datap nagkalaysa da iti sinong ti sakramento ti panagasawa, papigsaem kad ida iti pamati daken ka, ket ti paymet panagtinalik da, ket babaen dagitoy nga agasawa, bendisyonam kumati iglesyam, ket umado dagiti anak ti Dios. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Isa magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw ti libro ni Tobias. Idi isisudan iti nakarikep a kwarto, bimangon ni Tobias ket kinunana ti asawa na. Bumangon ka, patget nga asawa, agkararagtay ti Apo, iti panangaasi na, ket ilisin na ta ti peggad. Bimangon ni Sara, ket nagkararagda, iti panalaknib ti Diyos kadakwada, kastoy ti kararag ni Tobias. O Diyos, dagiti kapuunan mi, may kari amay tanuk ka. Madaydayaw kuma itinagan mo, iti agnanayon nga awan inggana, iti imatang, iti amin na parswam, iti langit, ken ditoy daga. Pinarswam ni Adan, ket inted mo, ken kuana ni Eva nga asawa na, nga agpaay akatulungan, ken kabadang na, nagtaod iti puli iti tao kadakwada, ta kinunam saan anasaya at ti lalaki nga isisuna. Mga ramidak iti kadwana akaarngina, Apo, pinilik ni Sara saan agapo ti derrep. Kasya na kami kuma ket ipalubos mo, agbiag kami agingga iti kinalakay ken kinabakit. Sangsang kamay sada kinuna. Amen. Napan naturog dagiti agasawa, kalpasan ti panagkararagda. Ti sao ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Ti kaasi ti Apo, punwen na tuy daga. Ika si ti Apo, punwen na tuloy. Naragsak ti nasyon at ti Apo ti Diyos na, wen naragsak dagiti pinili na, nga agpaay kenkwana. Ika si ti Apo, punwen na tuloy. Salwadan na ti Apo, dagiti agbuteng kenkwana, wen salwadan na dagiti agtalek, iti di agbalbaliw nga ayat na. Ika si ti Apo, punwen na tuloy. Isaad tayo ti Apo, tinamnamat tayo, iso ti mangtulong ken mangsalaknib kada tayo. Naragsak tayo gapu kenkwana, agtalik tayo iti nasyon anagan na. Ika si ti Apo, punwen na tuloy. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Da kayo dagiti tattao ti Dios, inayat ken pinili na kayo ako kuana. Ngarod ikawesyo ti kinaman nga asi, kinaimbag, kinapakumbaba, kinasingpet ken kinaanos. Agiin nanos ken agpipinakawan kayo no adda pagkurangan ti maysa iti sabali. Masapul nga agpipinakawan kayo akas iti panangpakawan ti Apo kada kayo. Ket kadagitoy amin inayo nyo ti ayat amamang siggalot iti anaan-anay iti isu amin. Tital na nga ited ni Kristo ti agturay kuma kadagiti pusoyo. Tadaytoy tinangawisan ti Dios kada tayo iti maymaysa abagi. Kanayon kuma nga agyaman kayo. Agtalinaed kuma kadagiti pusoyo ti mensahe ni Kristo iti amin at kinabaknang na. Agsisinuro ken agbibinnalakad kayo iti amin a kinasirib. Agkanta kayo kadagiti salmo, himno, ken na espirituan akan kanta anapno ti pusoyo iti panagyaman iti Dios. Ngarod, amin nga ramiden ken sawenyo, aramidin nyo itinagan ni Apo Jesus. Agyaman kayo ti Dios Ama, babaen ken kuana. Ti sao ti Apo.
Iyaman tayo ti Diyos. Sa pulimpay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Ketalito maite tugan ka. Hallelujah, hallelujah. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta ka natin ka. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may paiken tao ako. Immasideg ken kuana ti sumagmamano a pariseyo tapno suuten da babaen ti panagsaludsod da. Ipalubos ka di tilinteg nga isina ti lalaki ti asawa na iti uray anya agapo. Simmong bat ni Jesus, diyo ka dinabasa da iti apaset tinasantuan asurat. Idi punganay tinamarso inaramid na ida lalaki ken babae. Kinunana pay, daytoy tigapuna apanawan to ti lalaki dagiti nagannak ken kuana, ket makitipon to iti asawa na, ket agbalindan to amay maysa. Isot gapuna asandan adwa, no dikat may maysadan abagi, ngarod saan napagsinaen ti tao ti pinagtipon ti Dios. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken tao Kristo. Agtugaw tayo. Good morning. Kablawan tayo man dagitoy agasawa ag kalaysa da Brian J. ken Krisa Joy palakpakan tayo man ida. Kablaawan tayo mat dagitoy nga agabalayan ti tagabisalan nga aga makiabalayan ti dili palakpak. Krisa Joy ken Brian J. Anya ti communalities nga adda kada kayo. Iti dayto nga gundaway anya ti kasla ko pagpadaan dayto tay palanagan niyo nya. Brian J. lalaki day J. No ibabaim ti J. Joy haan. Napay hanyo na panunot di J. Haan. J. lalaki, Joy babae haan. Ang mga alangan mga Brian Joy nga rodmat di pay hanga taga Bisalandatan ang tangkiranan no Brian Joy sa Bali daytan. Ke Brian J, Krisa Joy, may sa Joy. Usto di J kuna datakta uri agdamag kayo kadagita ninong na ninang dagita nanang kadatatang yon. Ti lubong tatta kunada hindi na payamanan. Pasayahan na ng buhay. Haanan nga pinnabanangan. Tilaban tatan pinaragsakan. Nawatan niyo, Ilocano kayo? Tilaban tilubong tatan haanan nga pinnabanangan. Pinaragsakan. Sugarod nga Joy ken Jay. Oray ka no agasawa kayo sa nikwayo amin asan nikwa oray ka no ba nang yo amin nga ba nang no aglulu at amaysa nya ganas yung may agbibiyag. Oray ka dagayo amin nga dagdaga no inyalis yung mohon na idardaron ta kayo mga nya ganas yung agbibiyag. Pinaragsakan ti biyag tatan. So nga tatapay la nga Jeg and Joy. Ad ambisyon tayo, anya ti ambisyon tayo. No kumano nakaadal kayo, very good. Sakripisyo naganak, ti mo ambisyon nyo, agpabasa kami mat. Tagbalindamot nga naragragsak ti biyag. Naano nga ritay, na ba nang dahil ka na ba nang kanya amo no nya ti ba pampanunutin nyo ti ba nang ti kunayo ka dahil 7 digit di jay bangkuna. Sanikwa na amin nga sanikwa, nga makakaaruba na, anya nga ti sir-servin abiyag mo nga eh. So nga tatan, nagpaadal kayo, isugar nga sang kaibagak kadagiti kaskasarin, soruan nyo, tinasaya at akananakem, dagita anak yo.
tanagrigat na dakay tumula isudan tumulag kakabsat ag kakasinsin agi innagom awmet ganganas yung nga agbibiyag na kaslabang bangir ti side mirror mula ang kapakandawan tano masabat mo ay kaarubam ka mukit kitaan ti kanligid tagpadpada kay nga tangsit awan ganganas na ti biyag iso nga tatapay lang ibagbagakon Brian ken Krisa Jay and Joy rogyan nyo tatanga aldawan ti agbiag anaragsak dahito ragsak yung nagsasala di rabi, abalayan, abalay. Mabisita yun sa pay, timpok, tikot sina nga umay makisala. Diyan mo no nakita, bisita yun dahi jay. Ay ha, bagkatah nga nabaliktad mo't piman, kanakatadar mo, iya nalabsak tayo, di rabi ikin tayo bigat. Kamay dan sa makisala, di ragsak iyo, mabalin nyo pagtali na din agnanayon aragsak. Haan nga no dimtang ti problema, jay mo problema ti biyag yon, awam mutan di ragsak. Haan mabalin nyo ti agbiag nga naragsak. Uri at dagsak sakit, mabalin nyo ti agbiag nga naragsak. Uri at nakamkamtudan, mabalin nyo ti agbiag nga naragsak. O muna, kasano ti agbiag nga naragsak nga agasawa, haang kayo nga agi kumkumpira. Kasi kumamot tinasawak na nagwapo, nakajel akanayon, nagbanglo, apay agbangbanglo nga rod. May tayo nakakuribot na nakakaratay nga kanayon ti kuribot nga grang-rang yat, tawan mga yat. Ngam na tagabisalan, at dalat tamad. Tagabisalan datan, nang rona no tagalaod, amo kaon. Hangga agi kumkumpira. No anya di adda kada kayo nanamon ragsaken. Jay na inasawam nga Joy iso ti asawa hanggang pampanunot ti sabali. Kagaputa tagadili no agar aramid ti bugoong akseptaram nga bugoong. Nga dagitay na banglo nga dagitay apiti ko nam dagitay na banglot ta. Nakaamamak. No banglo abang-banglo puligad ay awaan nga susto dagita. Makontento kayo titong galmaysa. No anya jadda kada kayo hangga agi kumkumpira makontento kayo naragsak ti biyagyo. Tatay bigat anya ti sindak abal-abal kin kalkalunay. Kinagmayat. Anya ti sidak ko ma Jollibee, Tosino. Ay. Awan da kita makontento ka. Iso nga tatapay laang ibaga kada kayo makontento kayo, aginnanos kayo, haang kay agi kumkumpira itibiyag tibiyag. Diyo ammo, baka diyo apalan niyo. Nakarkaro pa'y tiluada ngam da kayo. Haan nyo nga, iso nga tatapong agbalhin kayo nga naragsak, haang kayo nga agi kumkumpira. Haan nyo hangga, awan karbangan tayo nga agiyapal, tadi tayo ammo ti struggle da. Baka narigrigat pa nga adayo ti biyag dangam da kayo. Siyempre na pormaa, siyempre nakalugan, pepep, di pa aglokat tatawan na ta, siyempre naka-aircon na ron. Hindi mo amumun o kas ano kadagsin jiri na unti tunggal maysa. Dapat dagiti aga-asawa nga kakasjay ti balay da kadi da pay agsarsarita. Kaya yung nga ron ti kasjay. Number 1, tapno makontento tagbaling kayo nga naragsak. Ang kayo gi kumkumpira arakupan nyo no anya dayta estado ti panagbiagyo sursurwan nyo tinasasaya at agalad dagita anak yo no makapatanor kayo tinasaya at atao dayta ti number 1 aragsak yo. Haan lang di makapaadal nga diti agridwar ta nagadumot ti agridwar nga awan adal na. Adumot dagiti agturpos agtrabaho da payngam iditoy nakaadal da ne. Di na pa'y kamamumot ti kaaruba. Agdudugyot ti kasi nga tao. Agdudugyot ti kasi nga tao. Madi, sursurwan nyo. Dati tiragsak yo, ibaga ka na kayo, saya atin nyo taglinangan. No tumanor anasaya at dayta anak yo. No agbalindan to anasaya at nga pagwadan nga tao. Dayta ti balitok, dayta ti gameng nga adda kada kayo. Agladingit kay to, Jake and Joy, na di anak yo, ay kaisunto mo ti may kapitan itadili na si at nagdanto pa ni kapitana puling nga mang tiltiliw nga agtatakaw ti sandya. Kada manok, di to ti ladingit yo, no agbalin nga pagwadan, di to ati sakit tinakam yo. Baka tintula punupon mo nga mapan na burburakan, uriyan nakupa mo ijay laod mo, si kamo ijay.
Daya ti balitok yo kuno nasaya ti pagbalin na gid anak yo day ti gamang. Day ti pakaiday-dayawan nyo. Iso nga makontento kay hangkay nga agi kumkumpera. May kadwa niya ti takas ano ti agbalin nga naragsak. Nga gasawa aginawat kayo. Jay, haan nga perfect ni Joy nga asawaam niya. Adun tulatat pagkurangan na. Joy, haan nga perfect ni Jay nga asawaam niya. Adulatat pagkurangan na. Aginawat kayo. Nung umaniwat ni Joy, ay sa bagay, no dili kin bisalan tablalaeng ti kangiwa data ko na akong. Nga paatiw ti dili, paati ko bisalanan. Nurugyan na tito manutotan, karangam ta motor, ibaklay mo ta ko ributan, sumangpet kan to na sumipngatan, ta makamu biyag na tan. Inawat. Perpe ay laglagi pam Jay, nga ti asawaem ni Joy, haan nga perfect. Ado ti pagkurangan na dayta. Awate mong tatapay laan. Kasta magkanyam Joy. Ado pagkapsutan na. Haan na nga maitid amin. Baka di pang panunutan mga sawa. Ang gaji kadaintayam ta imam ka adda. Ay, agkarasardeng ta motor di sango yoti siyapay laman. Kila magatang-gatang mo sa ka-agree rin naman pagba. Apaam nila kayo mo haan. Aginawat kayo. Hindi asawaek. Adda pagkapsutan na. Ada pagkurangan na, ore may ikibsong tuman, tulungak nga aunen. Kasjay mo jibangir, ti asawa ada pagkapsutan na, ada pagkurangan na, ore may ikibsong aunet. Haan nga da kayo, nga dua, ti mangitalmeg, mangipayat, no addaag kamali a partneryo, nya? Mauawatan nyo, wano na po yatang kayo. Han nagdugyot, nagmadi nga kitaan nga dagiti agasawa, imbes nga alanguna na yung pagkapsutan ti partner na, iso ti mangitalmeg. Ay, awan ti respeto ti tao kada kayo. Haan nyo mat nga isakit no mistake di aramid na. Masapol ang kurikan nyo in public, ngam no nagkamali, agin naon kayo. Tap nagbaling kayo nga narag, hangay nga agtinalmeg, hangay nga ginibat ko natay kumamu iti Ilocano niya. Niya, aginawat kayo tap nagbaling nga naragsak ti biyagyo, hangay nga agiko ti mindset na, kastoy ti lakay ko, kastoy ti bakit ko, frustration amin ti biyagyo. Tiamok nga sa waag ka nagagalit. Frustration lati alalain niya ti biyagyo. Tiamok idi ka itad mo amin. Haan. Hangkay nga ginawat kayo noon niya, makontenta ginawat kayo noon niya ti pagkapsutan ti tunggal maysa. Tapno naragsak di biyagyo. Kasi no nagnato di ba expectation nyo, expectation versus reality equals frustration. Awan maalayod ta. Kamaudyanan na. Anya ti mabalin nyo nga aramidan tap nagbaling kayo nga naragsak. Joy nga rod. Amoy tikat nga sa unti Joy. Nya. May sa abunga ti Espiritu Santo. At dasagot ti Espiritu Santo. Anya, wisdom, knowledge, understanding. Anya nagan fortitude, fear of the Lord. Piety, good counsel, sagot ti Espiritu Santo dayjay. Anya ti fruit, joy, peace, patience. Dayjay ti sagot na, isungon at daragsakan niyayo, sagot ti Espiritu Santo dayta. Isungar nga paggapuan na, Diyos. Iso nga, you pray, amo nga man nakimisa kayo. So bagay no tagadili ka, adado makimisa no, adda punpun. Sipsiputan yun na yung nagpunpun tayong kay latang. Nung tibagbaga na makimisa kayo, agkararag kayo, awan abak ti tao nga napakumbabang agparparintumeng. Ti maababak di dyan mangipangpangato, ti bagina nga, nangangato adal ko, nababa na nga, nalawlawa ti sanikwa, dahil ti maababak. Awan abak ti nakaparintumeng, agdawdaw at ti grasya, kanya po Diyos. Oray kas ano arigat ti biyag, ibagak kada kayo. Oray kas ano arigat ti biyag, no agdatalag kini Apo Diyos, aunan na ta pamilyayo. Iso nga agtalag kayo king kuanahan nyo ibatan. Ado dagiti daduma ka agtalag dati bukod da nga laing, bukod da pigsa, bukod da sanikwa. Haan nga pulos nga mabalinhan tay malabanan. Iso nga tatap nagbaling kayo nga naraksak, sugarod nga bunga ti Espiritu Santo daytoy. Pangalaan nyo, agkamang kayo king kuana. Agkararag kayo.
Awan abak na ulitag, awan abak na titao nga nakaparintumeng nga agpakpakumbaba. Mas ad-adda nga mga abak di agpangato. Apaya nga ron, no nga ron no agpangato ka, palsiitan da ka. No agpangato ka, so dalen da ka. Ngam no nababa ka, agdumog da kanya, magpakumbaba da magking ka. Da kayo mga da ditoy, sa nga perper nga ninong kadaninang, Diyos ko, kaaduma dati nga pakanan niyo. Agkararag kayo, ikararagan nyo dagito. Nagmayat ko mga kung kunayo tiri na niyo ka, nagsayaat ka dagito nga anak ko, anak yo garod ti bunyag. Nagsaya at tinagbalinan da apaya, nagdidisiplina ti anak da, pagwadan da ti a pamilya. Dahil kumamot ti kararag yo, isong ikarkaragan yo ida. Ada na minsan nga kasaran nga napanak, nagsauji ninang, kunana, tila daw dawat ko kada kayo, kunana yagasawa, haang kayo nga agap apa. Haang nga mabalin normal ati apa ti agasawa haan. Nga mahaan ang abaken di apa, di ayan ayat kin obligasyon ti tunggal maysa. At daya agasawa nga agap apa. Umul ang ata, uray pa'y nga tamat. Uray ka umul, agpinala. Bulag, baka aglinaban pala di bulag mo nga dwa. Mabalin aya, at dalat ta conflict. Ngam conflict is good. Do not be afraid of conflict. No, dahan nyo pa nagkinaawatan, normal din. Maturity ti ibunga na. Ngam no nagriri ka na minsanan ka isumot ti sinurot yu day ta nga pride ti tunggal may sa nga ang kay mo naginawatan ka awan. Nga mabalin day ta. Di basit nga ba nga pa nagkinaawatan iso ti pagnaknakeman aging ganang agnaknakem kayo normal day tahang kay nga mabuteng ta talaga nga nayon ti panagnakem ti conflict iso nga pagalaan nyo pigsayo ni Apo Dios agkararag kayo naging innawat kayo agkararag kayo pagbalinan nyo lahat nga ti aurayo siraragsak iti tunggal maysa. Uri ka napintas ka, Joy, no nakamisuot ka nga nakamirogrog, ay apo nagalas. Kitaan nyo dagita daduma, nagpipintas na mo't nakalipstick, dapat yung nakamisuot. Ako laganas ko, mangkit-kita. At malabsang, bigbigat ko namla na dabasol mo. Mabalim mati, agbiag na siraragsak. Data pala, good morning, yuti tunggal may sa kaumanayon nga magtatigin awat ilubong. Misa mabalin nyo, agbiag na naragsak. Kang runa nalaunay dani Apo Dios kada kayo apehang kagadi nga agragsak. Dani Apo Dios kada kayo anya ti kabuteng yo ditoy lubong. Dani Apo Dios kada kayo anya ti pagdanagan yo ditoy lubong aywanan na kayo. Ala kakabsat da kayo nga adda ditoy ikararagan nyo. Ipagpanakkel yon to kumadagitoy nga anak yo. Anaken nyo ta iso na sayaat danto ang agbalin nga sa sayaat nga Kristiyano pagtuladan nga tao. Ulitin tayo, pangrugyanan tayo, tatay ko na tayo, tayo mangrugi tayo. Haanin nga pinabatnangan, pinaragsakan. Mabalin tagbalin nga nasaya at no nasaya at naggapon na kinaragsak ka. Uri ka sanikwan, amin nga sanikwan, no, awan mangayat king ka, ay kanya nga ron tiragsak na. Ala kakabsat, ikarkararagan tayo, makidanggay tayo kada Brian J, ken Krisa Joy, sapay kumata agbalin apagwadan dahi ti a pamilya. Nasaya at nga tumanuran tinasaya at nga tao tigimong tayo dahil ti a pamilya dahil mo ilaan ti ambisyon tayo kita nga nga gundaway Brian J. and Krisa Joy tumakder kayo dagiti naganak agtader kayo ti abay da dagiti manganak dagiti latan principal sponsor kayo agtader ito'y likodan da aramidan tayo ti rito ti panagkalaysa. Brian J. ken Krisa Joy. Kita nga daw imay kay ditoy
Tapno patalgadan nyo ti ayan ayat yu babaan ti agnanayon asing galot ti saklang ti iglesia. Ipanamnamat ti panangikarkararag da ti agimong kada kayo tapno iburay na kuma. Tinay nabuslon a bendisyon na. Iti ayan ayat yu ket tulungan na kayo nga mangtungpal ti annungen ti biag ana asawaan. Da kayo met kakabsat da kayo nga nagannak ninong dawatag kada kayo tatarabayin nyo kuma da Brian J. ken Krisa Joy. Babaan dagiti karkararagyo, ket awatin nyo idaakas barong agasawa iti sidong tina Christian wan agimong tayo. Songbatan nyo nga si pupudno dagiti asaludsot. Krisa Joy, imay kamitlaan diti asibubulos tanakem mo, tapno isinggalot mo ti naagnanayon tabagim, iti panagayat mo ken panagserbim ken ni Brian J. nga asawam. Wanapo. Brian J. may kamit lang diti asibubulos tanakem mo tapno isinggalot mo iti agnanayon tabagim iti panagayat ken panagserbi ken ni Krisa Joy nga asawam. Buena po. Brian J. ken Krisa Joy sidadaan kay malaeng adu amang isuron to kadagiti anak nga itetto ti Dios kada kayo tapno nasingpet danto a Kristiyano. Buena po. Wanapo. Yan tangay kayat yu ti agkalaysa ginigang kayo iti ima idisumpela deta sabong. Sinango kayo. Ket iabkas yu ti panggep yu ti saklang ti iglesia na babaan ti panang songbat yu kadagiti asaludsod ag kinuros di kannawan kasta na sweet. Nga masasidig kayo dito. Krisa Joy, kayat mo lang nga kadam kinasawam ni Brian Joy babaan dagiti seremonya kas mayan nurut tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wanapo. Iawat mo lang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wanapo. Awatem lang nga kadwam ken asawam. Wanapo. Urayam ti Mike. Awatem Wanapo. makaururayaw. Si kamat Brian J. kayat mo lang nga kadwam ken asawam ni Krisa Joy babaan deti a seremonya kas mayan nurut tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Buena po. Iawat mo lang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Buena po. Awatem lang nga kadwam ken asawam. Buena po. O ako mi Dios, O ako ni Diyos, paayo mo kadi. ipain mo kadi. Amanito kita nga agdaw. Amanipod itangal daw. Ipuso ken karawan. Ti puso kin kararuami. Dagday sa ti amin abana. Agkay kay sa amin. Abana. Pagrigatan man wenno pagimbaga. Pagrigatan man o pagimbaga. Kinabaknang man wenno pinapanglaw. Kinabaknang man wenno kinapanglaw. Sakit man wenno salud. Sakit man wenno salunad. Gati na kang pagsinain ni patay. Aging gat din nakang pagsinain ni patay. Ket itada kay amin nga adda ditoy. Babaan ti turay ti Iglesia Katolika. Patalgedak ket bendisyonak dayti asing galot ti panagasawa itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Bendisyon. Bless mo. Bendisyonan tayo dagiti aras kinsingsing yo magpakastoy. Titulong tayo aday tinagan ti Apo. So nangaramid ti langit kandaga. Bendisyon nam kadaapo dagiti asingsing. Tapno the Brian J. ken Krisa Joy. Brian J. ken Krisa Joy ang mangising-sing kadakwada. Agtalina edda ko mga agbiag. Iti sidong tinalagda nga ayan ayat ken kinapudno gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Bendisyon nam kadaapo da Brian J. ken Krisa Joy nga adipen mo kadagiti naan-anay asani kwa dito'y daga iso da aladawan dagito'y nga aras ket aramaten da kuma nga pangragpat ti agnanayon abiyag gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Bendisyon nam kadapo daytoy na santo na Biblia ken Santo Rosario nga iso tinaglaon ti sao ti Dios.
aramaten, basaen, kin ibiyag kuma, da Brian J. ken Krisa Joy, babanti panulong niya po Santa Maria. Amen. Malam di sing-sing ni Krisa. Krisa Joy, usarem dito ya sing-sing, kastam datayat ko. Ken kinapudnog ken ka, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nakabil mo. Alam mo. Brian J. Saramati nga singsing. Kastan putayat ko. Ken kinapudnok ken ka. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Naitid mo. Dasing-sing mo pare ah. Sa mulay ka na pang kamang root niya. Dinto mapukaw jiwaig niya. Nung nada pa papanang tirabi ka mga ikatay niya. Wala enjoy ba? Wala enjoy. Wala ginagawa. Yan sa ito. Ay ayatek nga asawa. Ay ayatek nga asawa. Iyawat kun ka itadag ito'y nga aras. Kastam na ti pagnindadon ko. Tibagik ken ka. Nga agpaay nga pagimbagam. Ken ti pamilyata. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. When awatik ida. Naitid mo. Kamang idul-dulay niya. Si kamo nga taga-dili hanga data tungtong iti obram di dili ma. Kuno natiliw ka, may dakan tuman saksa ka unan. Tisan ni kwa, oray basit no maimaidan umanahin niya. Oray dak no barayuboy no ang gusto pa panan na kurang. Nya ta awanti agkurang ken awanti sobra no nasaya at nga imaidan nya basta igadyot ang trabaho agtin nalit kayo umanay ano sa bali papapanan na ay kadelikadaw mgaisublem teted tadjay kita ko rimat-mat ti panggasgas to makaawan na umiggan kayo nga dua nawaten nyo tinasantuan a Biblia naglaon ti sao ti Dios basahin nyo, ibiyag nyo, iburay nyo kadagiti tattao. Agkamang kayo kinapo Santa Maria, iso nga agbalin nga inayo niya. Kakabsat mapadayamon na kamang iparangka na kayo. Ti kabarbaro anak Christian one asa nga pag-asawaan, the Mr. and Mrs. Brian J. and Krisa Joy, handok palakpakan kayo. Agparintuman kayo, agsublita dito gaw tayo. Tigimong tumakder para iti kararag asa pasap. Tay mangsin diti kandela mangikabil ti belo ken cord aramidon dan. Kararaga sa pasap idawdawatan tayo ti iglesia ken dagiti akakaskasar
Nati panagasawa da iladawan nati panagkalay sa ni Kristo ken ti iglesia na kuna tayo pagsungpat pudenggan na kam kadi. Ang kidag mo to. Kasyam kad apo ti iglesia, Katolik ka ti sangalubungan, dagiti disipulo na ken kuana, ken dagiti agserbi ti gobyerno ti pagilian mi a Pilipinas, kumararag tayo ti apo. Pudenggan na kam kadi. Kasyam kad apo da Brian J. ken Krisa Joy. Ket pagkaysaem ko mga nagnanayon, dagiti puso da, kumararag tayo ti apo. Pudenggan na kam kadi. Ilisim kat ida, kadagiti pagdaksan, palag-anem, dagiti rigat da, ken pagtalina edem ida, tinapudno ken ka, iti tiyempo ti sulisog, kumararag tayo ti apo. Riingem kad ti grasya, ti sakramento, ti panagkasar, kadagiti amin an asawaan, kumararag tayo ti apo. Denggen na kam kadidi. Kasyam kad dagiti napanglaw, dagiti masaksakit, dagiti matutuok ken marigrigatan, kumararag tayo ti apo. Apo denggen na kam. Aramidem kad kadi kadakam amin nga adda ditoy ita anapudno kami iti panagyaman mi ken ka ken iti maysa ken maysa kumararag tayo ti apo. Apo dinggan na kami. Manakabalin ken agnanayon na Dios kita kad asi dagitoy nga anak mo ipaay mo kad kadakwada ti panagtalina edda na pudno ken ka ken iti maysa ken maysa ket kalpasan ti atiddog ken nasingpet a panagbiag gungguna amto kad ida ti agnanayon aragsak agraman dagiti anak da dagiti mangay ayat kada ken dagiti mangay ayat kadakwada gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Agtugaw tayo aramidan tayo ti panagdaton. Idatong iken ka, sagsabot mi anak mo, agyaman iken ka, nagparamigen ka, itsapay na kuma, amay kariday ti padaya, apang supapat ni kinatungong mo ama, daytoy tinapay masakwen kuma, ket daytoy aram daytaida kumigel ka, ket sapay na kuma kamay kariday ti padaya, apang supapat ni kinatungong mo ama, idatong iken ka. Ragagsak ni nga anak mo, pagyaman iken ka managparabot nga ama, awaken pasan kwemida, daytoy tinapay pasan kwemida, ket daytoy aram daytaida tumigek ka, ket sapay lakong matamay kariday ti padaya, apang supapak ni kinatungong o ama,
Umakdar tayo, kumararag tayo, kakabsatap na tayo, ken dagiti adaton tayo, makaayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Di ako awatin na kumadagiti ang dating kadagitay imam. Ket may paaya pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamad apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kadda ito'y daton mi ama ipaay kada Brian J. ken Krisa Joy. Babaan ta na ayat apan naripatom pinagkaysam ida, bendisyonam kad ida kadagiti amin nga aldaw ti panagbiagda, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta ko man, Itag-ayo dagita puspuso yo. nagdadanis tagay iti ako. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikit ng Ama man nakabalin amin gan agnanayon a Dios rumbeng unay nga agyaman kam ken ka iti amin na tiempo ken disso. Pinarusam ti tao gapo iti ayat tapno makiranod iti na Diosan a biag mo. Makita mi tinatanok apanungpalan ti ayan ayat ti agasawa iso anak kaimalditan ti na Diosan nga ayat mo. Ti ayat tinagtaudan ti tao, ayat ti kangkanayon apakayaban na, ken ayat metlaeng tinalitop apagtungpalan na sa dilangit. Ti ayan ayat ti agasawa a mapasanto iti sakramento, ti panagkalaysa, agbalin aladawan ti agnanayon nga ayat mo. Gapo ken Kristo dagiti kuro dagiti angheles ken amin asa santos, agdaydayaw kin agrokbab da iti gloriam. Isa dawaten mi tay palubos mo kuma, nga itimpuyog mi met nakurapay atimag mi kat kunami adi agsarday. Santo, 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 Ti Apo a Diyos, dagiti amin aparswa. Ti langit ken dagat, napno dayti pakaiday-dayawan. Hosanna ikahatwan, madaydaya, ti umay tinagan ti Apo, Hosanna ikahatwan. Agparintuman tayo. Pudno ay apo abiig ka, asanto, ket sika ti gubwayan ti amin as kinasanto. Dawaten mi nga rot ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinan gati paay mo ida kada kami, abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tada ito iti bagik iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti dara. Dara ti baro ken agnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. babaen ti krus mo, kinin ka panagungar, inna kamin salakan, sika namuko ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo amay kari kami ngadda ditoy saklang mo kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parairayem dayat na ana Diosan.
Laglagi pa met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo, nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pa kadmet, da Brian J. ken Krisa Joy, iso nga inka pinagtipon iti dayto nga aldaw, ti panagkalaysada, tapno babaen ti grasyam, ket matungpal da tilangin ti panagasawa, babaen ti ayan ayat ken kapya. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam ko maamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kamto ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbi ken kaditoy daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Intay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagarya, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Iddam kadakam kaldaw ito'y, ti kanen mi, ti patinayong ngaldaw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kadakadi, di nakamet baybayan, o manlugot ti sulisog. Salakan na kami kitirakas. Kakabsat idawdawatan tayo, dagiti agasawa, da Brian J. ken Krisa Joy, nga imay iti altar, itatarugyan dati biyagan na asawaan, tapno di panakiranod dati na santuan, abagikan dara ni Apo tayo Yeso Kristo, kan kanayon laeng analagda ti ayan ayat da. Si papakumbaba kami amang idawdawat, ken Brian J. nga ita nagikalay sa ken ni Krisa Joy, iti daytoy nga sakramento o Apo. Ipaimukad kadakwada din ang buslo na pamindisyon mo, ket agragsak da kuma iti ayat nga insagot mo iti agasawa. Sapay kuma, tadaytoy daydayawin da ka iti tiyempo ti ragsak da, ket agkamang da ken ka iti tiyempo ti ladingit da. Maragsakan da kuma, ti panangtulong mo kadakwada, kadagiti trabaho da, ken panakamuda nga adda kakadatwada, kadagiti kasapulan da. Agkararag da kumaken ka iti gimong, dagiti tattaom, ket agpaneknek da maipanggep ken ka iti sangalubungan. Maaddaan da kuma, ti atiddog a panagbiag, agraman dagiti gagayem da, ket magipagtaeng danto kuma iti nailangitan na pagariam, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. O Apo Meso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya aggapo kanyak ti ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingan, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Gusto ko mami. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo, kapya kada kay amin kapya. Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, Asyan na kami. Kordero ti Diyos, amang igkat kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos, amang igkat kadagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kampiyan. Agparintungan kayo. Adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karing o may kakanya, kanti may salain na sa mapaimbagton ti kararo.
daytoy tibinin ko, kas panagayat ko, dada kayo. Ikatan mo kanaya, na ipakita kitao. Isut panangitid na tibiyag na para kadagiti kagayem na agiinayap kayo. Daytoy tibinin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Na kayo iti gagayim ko, nutumpalin niyo tibirin ko, saanen nga adipen tiyawag ko, na impakamot tiyama kada kayo. Agiinayat kayo. Daytoy tibinin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Saan na kayo nang pili kanya, no di ket siya tinangpili kada kayo. Tinutukan kayo nagbunga itiyado, ket manayon kuma tibo ngayo. Agiinayat kayo. Daytoy tibinin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Ikatan mo kanaya, nga ipakita kitao. Isut panangitid na tibiyag na para kadagiti gagayem na agiinayat kayo. Daytoy tibinin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Na kayo iti gagayim ko, tumpalin niyo tibirin ko, saanen nga adipen tiyawag ko, na impakamot tiyama kada kayo. Agiinayat kayo. Daytoy tibinin ko, kas panagayat
ko kada kayo. Saan nada kayo nang pili kanya, udikit siya tinangpili kada kayo. Tinutukan kayo bunga itiado, ket manayon kuma ti bungayo, agi inayat kayo. Daytoy tibilin ko, kas panagayat ko kada kayo. Kumararag tayo. Apo, gapo itaayat mo, inted mo kada kami dahito ay Eukaristya, tap nagkaykaysa kami, ket maikaysa kam ken ka. Kas iti pa na magkaysam, kada Brian J. ken Krisa Joy, babaan ti sakramento ti panagasawa, ken ti panakiranod da iti maymay sa tinapay ken kalis, kas tamat a pagkaysaam kumaida iti ayat, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Amen. Brian J. ken Krisa Joy, itatanaawat yun ti sakramento ti panagasawa, ipaganetgat ko kada kayo nga agbyag kayo anapudno iti maysa ken maysa. Krisa Joy, ayatem ni Brian J. nga sawam, ket agbyag ka na imbag nga agtagibalay, agtalinaed ka kumay ti sidong ti pammati, ayat ken kinasingpet. Brian Joy, ayatem ni Krisa Joy, Brian J. ayatem ni Krisa Joy nga asawam, kas ti panagayat ni Kristo ti iglesia na, ket makipagbiag ka ken kuana iti sidong ti panagbuteng iti Dios. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta kumangkin. Agdumog tayo, taawaten tayo, tinadaeg a pamindisyon. Ipaay kuma ti man nakabalin a Dios nga ama ti ragsak na kada kayo ket bendisyonan na kayo babaen dagiti anak yo. Amen. Kasyan na kay kuma ti bugbugtong nga anak ti Dios ket tarabayan na kayo iti tiempo ti rigat ken namay. Amen. Iburay kuma akan kanayon ti Dios Espiritu Santo ti ayat na kadagiti posposo yo. Amen. Ti pamendisyon ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti na santo na misa ken ti panagkalaysa da Brian J. ken Krisa Joy intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tay iti Dios. Laagkis kayo ta mapicture. Palakpakan nyo ma. La. Okay.